Nos ta bai pa pregunta number 5 di señor Jung. Kon mester solushoná asuntu di orario di trabou? Nos ta kere kinan i nos a kontestá basá riba loke nos ta kere e pregunta ta referí na dje. Mainta dosente mester ta den lokalidat di duna lès 5 minüt promé ku skol kuminsá pa risibí alumno. No dje 5 minüt òf mas minüt promé ku skol kuminsá. Tin kaminda nan ta buta hende yega 7 or. Pisa ku e dosente mester yega 7 or. Dosente tambe tin yu. Dosente tambe tin yu. E tambe tin ku bai bai yu na un skol. Anto nos ta lubidá esei. E tambe por regla tur kos su so. Tin ku por regl'é, pero tin ku no tin. Anto tin ku tene kuenta ku esei. Vigilansia na porta òf pafó di skol por keda akordá ku personal òf ta buska un organisashon ku ta su trabou, enkarg'é ku e trabou ei. Nota speshal, Skol konosé orario di trabou obligatorio mará na ora di skol i orario di trabou no obligatorio opshon di e trahadó. Ese trahadó den su ora no obligatorio e ta disidí kuantor e ta hasi trabounan. Mi por sigurá henter Parlamento ku sigur dosentenan ku ta traha den enseñansa aki na Kòrsou ta traha mas ku 40 ora pa siman. Mi por sigurá e koi. Mas ku 40 ora pa siman. Anto niun hende no ta tene kuenta ku e kos ei. Den mayoria kaso, trahadó dosente ta dediká mas ku 40 ora pa siman na trabou. Pues ora nan bisa nan, bo tin ku hasi tal enkargo, e dosente ei p'e trabou ta kla, ta ora e ke kab'é. Un ta asina ku ora ku tal ora yega, e ta firma bisa, tende, ya, aki nan a yega, mi por mas. Nan ta keda traha te ora ku nan entregá loke ku nan a wòrdu enkargá kuné.